Сахабыт норуотун ураты дириҥ суолталаах ытык үҥкүүтэ оһуохайы тарҕатар, үйэтитэр, оҕо төрүт тылын сайыннарар, эдэр этээччилэри өйүүр сыаллаах ыытыллар өрөспүүбүлүкэтээҕи Күн оһуохайа телевизионнай күрэспит саҕаланна. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта, иккис сезоммут кыайыылаах уһуйааччыта, Тэҥкэ саргыта Сунтаар далбар оһуохайдьыта, Оһуохай айыы үҥкүүтэ күрэс кылаан кыайыылааҕа, Туймаада ыһыаҕын бастыҥ оһуохай таһаарааччыта, Саха сирин үтүөлээх уонна Дархан оһуохай этээччитэ Уйгулаах Күбэйэ Саарын кыыһа. Мин Уйгулаах Күбэйэ Саарын кыыһа диэммин. Ити урукку дьон-сэргэ билэринэн мин Васильева Саргылана Алексеевна диэммин. Онтон кэм хардыытынан хахалыы тыыҥҥа толору киирээрибин диэн ааппын уларыппытым. 2000 уже иккис сыла буолла бу. Онон билигин билиҥ аатым Уйгулаах диэн дии. Сунтаар улууһун кэрэ айылҕалаах кыра Тэҥкэ диэн участ нэһилиэккэ күн сирин көрбүтүм. Онно оҕо сааһым, эдэр сааһым ааспыта. Онтон 1984 тыллаахха Илимниир нэһилиэгэр ыал буоламмын кэлэн онно олохсуйбутум. Отуттан тахса сыл онно олорон, биэс оҕону төрөтөн, онно ыал кыыс буолан олохсуйан олорбутум. Оһуохайынан умсугуйбутум диэн холобура чахчы киһи этигэр-хааныгар төрүт өбүгэтиттэн кэлбит учуор утупнаммыт буоллаҕына, баар буоллаҕынан химмиир отто хаһан эбит тахсар эбит. Ол курдук мин ийэм Егорова Анастасия Гаврильевна Тэҥкэҕэ Тэҥкэ, Бордоҥ түөлбэлэригэр улахан биллэр оһуохайдьыт этэ. Кинитэ оһох ыһыахтар барбыттарын оҕо эрдэхпиттэн отой өйдөөбөппүн. Бу курдук мин холобура ийэм түһүлгэтигэр 5 сааспыттан холобура мин түһүлгэҕэ олороммун утуйа-утуйа утуктуу-утуктуу олороммун оччолортон эппэр-хааммар иҥэринэн мин оһуохай тыынын иҥэриммит эбиппин диэн билигин улаатан бараммын өйдүүбүн. Ол курдук мин эһэм Гуляев Гаврил Никитич эмиэ ийэм аҕата улахан оһуохайдьыт эбит. Кинини аҕам дьоннор ахталларынан дьэ кини киһи этэн тыынан бардаҕына дьон-сэргэ көтөҕүллэн киэҥ түһүлгэлээх улахан оһуохайдьыт этэ диэн билинэллэр. Урукку кэм оһуохайдьыттара олох чахчы ураты бэйэлэрэ олох ис-истэриттэн эҥсэн таххар куоластаах, бэйэлэрэ олох ураты матыыптаах, бэйэлэрэ ураты тыллаах, өстөөх олох оһуохайдьыттар этэ. Бу ийэм куолаһа нарыныан, бу ийэм куолаһа хоһуйар хоһооно хомоҕойуон мин онно билигин холобура урукку оһуохайдьыттары маннык тэҥнээн көрдөхпүнэн холобура ол таһымҥа тиийбит киһи диэн холобура баҕаһына холобура химмиир үүйэ-хаайа тутар уонна ол таһымтан холобура төһө даҕаны бу аат уол баар буолбутун иһин бу мин өйбөр киирэн хаалбыт кинилэр улахан сүдү талааннара миэхэ олох үтүө холобур буолан хаалбыт. Оһуохай эйгэтигэр 2006 сыллаахтан аан бастаан бастакы хардыыны оҥорбутум диэммин ханыыбын. Ол курдук Илимниир нэһилиэгэр Хочо Куолаһа диэн оһуохай күрэҕин Сунтаар улууһугар оһуохайы өрө туппут энтузиаст, оһуохайга уһуйааччы, тэрийээччи, Хочо куолаһын халайааччыта Иннокентий Федорович Чириков халалтатынан оһуохай түмсүүтүгэр мин онно киирэммин дьэ бэйэм оһуохай эйгэтигэр киэҥ айаммын аҕалаабытым. Иннокентий Федорович миигин араас улуустарга, араас күрэхтэргэ батыһыннара сылдьан, араас таһымнаах, аҕам хаастаах оһуохайдьыттарга хайдах этэллэрин, хайдах тутталларын-хапталларын олох батыһа сылдьан үөрэммит мин улахан махталлаахпын. Киһи төһөннөн этэр-тыынар даҕаны тыла чочуллан, куолаһыҥ чөллөрүйэн, таһымыҥ үрдээн иһэр. Оһуохайдьыттары кытта аҕам хаастаах доҕотторум диэн ааттыыбын. Мин химмиир ханна да көрсүбүппүт иһин биһиги холобура биһиги кыыспыт диэн, бу биһиги үөрэтэн таһаарбыппыт диэн холобура киэн тутта астына эттэхтэринэ мин билэтэргэ дылы тутум үрдээбэккэ дылы буоламын чахчы даҕаны мин сэргээтилэр кинилэри ол аата мин уһуйааччыларым учууталларым курдук көрөр буоллаҕым дии кинилэр сыанабыллара холобура миэхэ улахан ол аата мин отто иһин удьуордарбын утумнаабыт таһыммын үрдүк таһымҥа таһаардым диэн оһуохайдьыт ийэм аатын Анастасия Гаврильевна аатын мин ааттаттым диэн миэхэ наһаа үрдүк бэйэбэр ситиһиим. Унтаар олохтооҕобун, илимниир олохтооҕобун. Ол гынан баран мин быстах кэмҥэ оҕолорбор көмө буолаарыбын манна Хатас нэһилиэгэр билигин баарбын. Онно мин былырыын кэлэн бараммын көрбүтүм Хатаска улахан оһуохай хайдыбатах эбит этэ. Бэйэлэрэ ийэ куттарыгар олох удьуор утумнаабыт оһуохайдьыт төрүттээх дьоннор олороллор эбит, эбит этэ. Ону көрөммүн мин хайдах эрэ оһуохай түмсүүтүн тэрийэммин, оһуохайга хайдах эрэ уһуйаан тэрийэргэ холоммутум. Уонна оттонно уонтан тахса киһи үөрэммиттэрэ. Ол түмүгүнэн биһиги Хатаска былырыын аан бастаан оһуохай күрэҕэ диэни тэрийбиппит наһаа дьоннор наһаа сэргээбиттэрэ аан бастаан бу Хатаска оһуохай күрэҕэ буолла диэн үөрүүлэрэ үрдүк этэ. Төһө кыайарбынан баҕалаах дьоҥҥо оһуохайы маннык үөрэтэн, мастер-класс биэрэн, бэйэм тугу сатыырбын, туох ис хоһооннооҕун, туох тутуллааҕын, оттон баҕалаах дьоҥҥо инник тиэрдэрбин сөбүлүүбүн мин. Бу удьуор утума диэн өбүгэттэн кэлбит дьоҕур, химмиир киһи били ийэ кутугар искэр төрүт килиэткаҕар химмиир сылдьар буолар быһыылаах. Ол иһин мин оттон оскуолаҕа да сылдьаммын, эҥин били киэҥ эйгэҕэ тахсыам иннинэ холобура хайыыр этим. Дьэ, дьон-сэргэ истиэ диэммин бүтүннүү маннык форточканы кытта хабар этим уонна дьиэбэр дьэ бile олох дьиэрэччи ис-испиттэн бile дьээһэ боо диэн отой просто ис-испиттэн оннук диэрэтэммин туойан оһуохайдаан да көрөр этим. Ол курдук отто иһин баартаах баарахан да барыаҕай отто иһин ол курдук киһиэхэ иһин тахсар эбит. Оны кэмэ кэллэҕинэ мин хатаабаппын диэн киһи бэйэтин булуоктаныа эрэ суохтаах. Отто киһи өйүн санаатын бэйэтэ бобоҥ эбистэҕинэ туох дьоҕура тахсыаҕай батта ол курдук оттон химмиир киһи иһиттэн кыратык да баҕарар буоллаҕына ол аата кини ханна эрэ өбүгэтигэр өбүгэтиттэн кэлбит туох эрэ дьоҕурдаах буолан онтукай тахса сатыыр буолар баҕарыахха наада Киһи баҕардаҕына химмиир били ис дьоҕура уһуктар диэммин мин холобура өйдөбүллээхпин. Биһиги өбүгэлэрбит тыл күүһүн кистэлэҥэ биһиги өс хоһоонугар, тылы сааһылаан туттарга, тылы тыыннааҕымсытан, туох баар маннык көстүүнү барытын тыыннааҕымсытан көрдөрүүгэ сытар. Биһиги тута хоһуйуубут сүөгэйэ сүмэтэ онно сытар. Ол иһин буоллаҕынан биһиги оҕону аан бастаан тута оһуохайга киллэрэн ыллатан барыах иннинэ аан бастаан билиһиннэрии санаабар ийэ тылын кытта билиһиннэрииттэн аҕаланыахтаах. Оһуохайдыам диир оҕо тыл хүмэтин холобура бу аа бу наһаа үчүгэйдик даҕаны холобура биир хатыҥы хайдаҕа наһаа үчүгэйдик хоһуйбуттар эбит диэн холу айымньыттан устан ылан хурунан ылан бэлиэтэнэн һырыттахтарына киһи билэтэргэ дылы күдээринэ ааҕаҥ ааспиттээҕэр манна ханна эрэ хуруммутуҥ бу киһи төбөтө эмиэ компьютер курдук буоллаҕа дии эн илиигинэн хурунан бэлиэтэнэн кэбиспитиҥ эйиэхэ өйүҥ ханнык эрэ били память түгэҕэр хаалаҥаалар онтука дьэ этэ тыынаһырыттаххынан эһиэхэ били үөһэттэн дьэ диэбит курдук били турукка киирдэххинэ эҥин дьэ тахсан кэлэн бэйэтэ бу мин хахалыы таҥас кэттэхпинэ уонна оһуохай эйгэтигэр маннык түһүлгэ киирдэхпинэ олох атын эйгэ кэлэр курдукпун онно киирдэхпинэ мин холобура киһи тылынан эппэт. эппэт. Холобура, мин атын эйгэҕэ баран билим турукка киирии диэн эбитэ буолуо. Холобура, мин этэр тылларым, холобура, биһиэхэ теманнаан, иҥин, холобура, оһуохай биэрдэхтэринэ, мин билэтэргэ дылы үөһэ, үөһэ куйаарга мин маннык темалаахпын диэн, холобура, этэҥээһиэхпин билигин эттэхпинэ миэхэ этэргэ дылы үөһэттэн тыллар бэйэлэрэ киирэллэр, бэйэлэрэ холобура оннук киһи турукка киирэн хаалар уонна онтукайбын мин холобура билигин кэнники диктофоннаан бараммын онтубун иһиттэхпинэ наһаа да үчүгэйдик этэр да бу тыллар хантан кэлэн хаалбыттарай диэхпин сөптөөх курдук оннук турукка киирэн хаалабын. Онон инньэ гынан дьэ оһуохай бэйэтэ эмиэ дьикти бэйэтэ наһаа киһини умсугутар дьикти олох эйгэлээх эмиэ бэйэтэ ураты бу биһиги өбүгэттэн кэлбит дьарыкпыт буолар. Күн оһуохайа диэн бу оҕолор оһуохайдьыт оҕолор таһымнарын таһаарар улахан телепроект ыытыллыбыта наһаа хайҕаллаах уол. Отто биһиги оһуохайбыт бу эдэр ыччакка ыччаттан, оскуола оҕолоруттан саҕаланан бардаҕына биһиги оһуохайбыт умнуллубат, умуллан хаалбат, инникилээх буоларыгар биһиги отто бигэ эрэллээхпит. Онно мин наставнигынан үлэлээммин былырыын наһаа талааннаах оҕолор кэлэннэр манна кыттыыны ылбыттара. Ол наставничествоҕа биһиги жеребьевка быһыытынан араас оҕолору биһиэхэ сыһыарбыттара. Онно миэхэ сыстыбыт оҕолортон Иванова Кира миэхэ түбэһэн кини өр сылларга чочуллан үөрэммит талаанынан уонна дьоҕурунан кыра халайан биэрииннэн онно киниэхэ наставниктааммын кылаан бирииһи ылбытыгар наһаа эмиэ үөрбүтүм. Күн оһуохайа диэн телевизионнай күрэх олох чахчы наһаа маннык инникилээхтик олох өтө көрөн диэбит курдук кэмигэр тахсыбыт олох проект яныыбын. Аха. Тоҕо диэтэххэ дьэ бу манна холобура ити биир сиргэ кэлэн, бэс чагдаҕа кэлэннэр бу бары биир эйгэлээхтэр оҕолор кэлэннэр дьэ бэйэ-бэйэлэриттэн опыта састаһаллар. Аны туран оҕо оҕоттон хаалыан баҕарбат аныгыскыга мин манна ой наһаа үчүгэй эбит холобура аныгыска мин үөрэтэн кэлиэм мин аныгыска бэһэ үчүгэйдик кыттым диир оҕолору иһиттэххэ кили киһи үөрэ көрөр билэр аа чахчы даҕаны дии саныыгын именно телевизионная бу олоххо хас бу оҕо хайдах үүнэн таххан иһэн тахсан иһэллэрин бүттүүн бу хахай эрэ бүтүннүүтэ көрөн олорон көрөллөрө диэн наһаа олох дириҥ уонна киһи үөрэр көстүүтэ. Мин холобура Чурапчытта сылдьабын, мин Тааттатта сылдьабын, мин Хунтаартан сылдьабын, мин Үөһэ Бүлүүттэ сылдьабын диэбит курдук били бэйэлэрин улуустарын уонна били аатын түһэн биэриэхтэрин баҕарбаттар. Ол иһин наһаа үчүгэй уопсайынан киһи көрөн үөрэр бу үчүгэй баҕайы үчүгэй проега айыллан тахпыбыт. Эдэр.